Виҫӗ ҫул каялла республикӑра халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли программа йышӑннӑ. Ҫак тапхӑрта ял-хуласенче нумай ӗҫ тунӑ. Проектсен шучӗ ҫултан-ҫул ӳссе пырать. Кун пирки ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура пӗлтерчӗ. Халӑх пуҫарӑвӗн программи пурнӑҫа кӗме тытӑннӑранпа республикӑра миллиард 300 миллион тенкӗлӗх ӗҫ тунӑ. Кӑҫал конкурс ирттерсе 737 проект суйласа илнӗ. 193-шне туса пӗтернӗ. 430-шӗпе муниципаллӑ контракт ҫырнӑ. Ҫав вӑхӑтрах 23 проект шӑпине халӗ те татса паман. Ҫӗрпӳ, Куславкка, Етӗрне тата Ҫӗмӗрле районӗсенче аукционсем ирттермен. Ял хуҫалӑх министерстви муниципалитетсен ертӳҫисене ҫак ӗҫе вӑраха ямасӑр йӗркелеме ыйтать. Программӑпа килӗшӳллӗн укҫа-тенкӗн пӗр пайне халӑхран пуҫтараҫҫӗ. Ҫавна май пӗр пуса та сая ямалла мар. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курса ытларах ял ҫыннисем ҫул юсаттарма тӑрӑшаҫҫӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑх объекчӗсене йӗркене кӗртме ыйтакансем те нумайӑн. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев йышӑнӑвӗпе республика ҫуралнӑ кунӗ ячӗпе кашни яла 100 000 тенкӗ пама йышӑннӑ. Парне хула тӑрӑхӗсене те тивӗҫнӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен пуҫласа утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшчен мӗнпур муниципалитетра тирпей-илем кӗртмелли проектсемшӗн сасӑлав ирттернӗ. Суйласа илнӗ 1873 ӗҫрен 575-ӗшӗ ача-пӑча вылямалли лаптӑксем тӑвассипе ҫыхӑннӑ. Утӑ уйӑхӗн 11-мӗшчен проектсене ял хуҫалӑх министерствине тӑратмалла, терӗ Сергей Артамонов министр. Регион ертӳҫи Олег Николаев муниципалитетсен пуҫлӑхӗсене ялти пурнӑҫа илӗртӳллӗрех, лайӑхрах тумалли майсемпе хастартарах усӑ курма чӗнсе каларӗ. Ялти ипотека пирки те сӑмах пычӗ канашлура. Паянхи кун тӗлне ӑна республикӑра 203 ҫемье илнӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗ тепӗр 390 ҫынран заявка йышӑннӑ. Кредита вӗсем федераци хыснинчен укҫа уйӑрнӑ май илӗҫ. Ял хуҫалӑх министерстви пирӗн ҫӗршывӑн дополнительно пӗр миллиард тенкӗне яхӑн тата хушать унта. Ҫавӑнпа заявкӑсем банк мӗнле илнӗ ҫавӑн пекех илсе пырать. Кӑштарсан, укҫине хушса парсан вара малалла пама пуҫлатпӑр вӑл сельский ипотекӑна ӗнтӗ. Пирӗн республика тоже Олег Алексеевич Николаев хушӑвӗпе нумай ачаллӑ ҫемьесем валли 0,1 вуннӑмӗш таран чакарнӑ. Льготная ставка те пӗрне ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем валли 0,5 вуннӑмӗш пулать вӑл. Кооперативсенче, сельхозпотребительский кооперативсенче тата социальный сферӑра ӗҫлекенсем валли 1% пулать. Яла кайса ӗҫлес текеннисем валли процент ҫурӑ. Процент ставкине пӗчӗклетме ыйтса районсен администрацийӗсене хальлӗхе тӑхӑр ҫын кӑна пынӑ. Муниципалитетсен ертӳҫисен кредит организацийӗсемпе тачӑрах ҫыхӑнса ӗҫлемеллине, ялти ипотека майӗсем пирки ҫынсене тӗплӗнрех ӑнлантарса памаллине каларӗ Сергей Артамонов министр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Игорь Ульянов.